Li 7 er tanto, nou get enn kout somer nou zournal an kreol. Petision elektoral prezante par Ezra Jabou inn rezete azordi divan Lakour Siprem. Se enn zizman par bann ziz Gayatri Jagesar-Manna ek Denis Moutou. Dan sa zournal la osi, nou pou al fer enn letour dan Karo Dite, kot bann planter prodikter koz lor pri ki inn fixe par NAPRO. Ek deor laeropor Kaboul ti sib azordi enn nouvo atak bann roket. Madam, misie, bonswar. Petision elektoral prezante par Ezra Jabou inn rezete azordi divan Lakour Siprem. Sela dan enn zizman ki par ziz Gayatri Jagesar-Manna ek Denis Moutou. Kandida la ki ti perdi dan sirkonskripsion nimero 14, Swara Savann Rivier Nwar, Ezra Jabou, ti pe demande atraver so petision elektoral enn nouvo dekont bann vwa apre eleksion zeneral 7 novam 2019. Ziz Gayatri Jagesar-Manna ek Denis Moutou finn rezet petision elektoral Ezra Jabou zordi an Kour Siprem. Le de ziz note ki plegnan la pa finn kapav demontre ki finn ena iregilarite dan depouyman bann biltin de vot dan sirkonskripsion nimero 14, Savann Rivier Nwar, dan dernie eleksion zeneral 7 novam 2019. Dan so plint, Ezra Sewsunker Jabou ti pe demann enn nouvo dekont de vwa, alor ki linn terminn katriem apre trwa kandida Lalians Morisien, Alan Ganoo antet, swivi par Sandra Mayotte ek Nand Prakash Ramcharan. Le plegnan ti oule, antre ot, ki lakour statie lor enn opasite alege computer room dan sant depouyman, me reprezantan Komision Elektoral, Chief Electoral Officer, finn fer resortir ki sa computer room la pa ti kapav inflians dekont manuel bann vwa. Dan zot konklizion, le de ziz finn statie ki Ezra Jabou pa finn kapav prouve ki sa opasite alege computer room la finn kapav inflians rezilta. Ek zot inn baz zot lor bann prev, lakour finn statie ki pa finn ena iregilarite dan dekont bann vwa. Le de ziz finn konklir ki petisioner la finn fayi pou prouve nesesite enn nouvo dekont e zot finn rezet petision Ezra Jabou avek kou. Enn desizion bien akeyi par Komision Elektoral. Komiser Irfan Abdul Rahman finn fer resortir ki pandan le prose, Lakomision Elektoral finn explik deroulman eleksion dan Savann Rivier Nwar an detay, e de se fet, lakomision finn demontre ki li finn azir dan le kad strik de lalwa dan sa eleksion la. Lor paz Facebook Komision Elektoral, Irfan Abdul Rahman dir ki li rekonforte par le fet ki Lakour Siprem rekonet ki depouyman dan Savann Rivier Nwar pena okenn tas iregilarite. Pli gran oseanariom rezion Osean Indien inn ofisielman inogire azordi dan Les Salines par Premie Minis. Odysseo est enn proze group Eclosia ki nesesit 3 an travay ek bann investisman 585 milion roupi. Li lor 1,5 ektar terin, enn espas lwazir, dekouvert ek osi enn platform ou kapav instrir ou. Bann promoter pe swete ki sa oseanariom la, li ed a prezervasion lafaun ek flor marinn dan Moris. Ek Pravind Kumar Jugnauth inn dir ki sa proze inovan la, li vinn elarzir evantay bann of touristik, kelke 35 000 krwazieris zot prevwar pou vinn Moris disi 2022, 2023. Sef gouvernman inn revinn lor devlopman ankour dan kapital. Li dir ki enn relans ekonomik rapid li a nou porte e ki ansam nou pou kapav relev defi. Nou ekout Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Odysseo est le symbole de notre ambition de modernité, de notre volonté de valoriser notre patrimoine maritime et de notre farouche détermination à protéger et conserver l'écosystème marin. L'océanarium a le mérite d'améliorer l'éventail de l'offre touristique. L'océanarium est situé à proximité du terminal de croisière qui permettra d'accueillir, dès le début de l'année prochaine, davantage de paquebots de croisière à Port-Louis. Ce terminal, qui pourra gérer des pics de 4000 passagers de croisière, est construit par un joint venture sino-mauricien à un coût de 770 millions de roupies. Il est prévu que 45 000 croisiéristes transiteront à Port-Louis d'ici 2022-2023. Le grand aquarium, à générer des emplois directs, mais il favorisera également à la création d'emplois dans le secteur des sciences de la mer, en ligne avec notre objectif de promouvoir l'économie bleue. Je dois souligner que ce projet permet le transfert à Maurice d'un savoir-faire en aquariologie, un domaine peu connu jusqu'ici à Maurice. La société OML, Oceanarium Mauritius Limited, est déjà en relation avec le ministère de l'Éducation pour proposer un réalignement du cursus scolaire sur de nouvelles disciplines liées au monde aquatique. À terme, l'aquarium sera un pôle de recherche marine, particulièrement pour le développement des coraux. En conséquence, de nouveaux métiers qui n'existent pas encore aujourd'hui émergeront dans les prochaines années. Je voudrais terminer en donnant l'assurance aux acteurs du privé que l'État mobilisera tous les moyens à sa disposition pour soutenir les actions de développement économique qu'ils entreprennent. Plusieurs projets d'envergure ont déjà été lancés, à l'image des initiatives comme celle qui nous réunit aujourd'hui, mais il nous reste encore des efforts à faire pour remettre l'économie sur les rails. Une relance rapide est à notre portée. Ensemble, nous allons relever les défis. Malgré les difficultés engendrées par pandémie, bann antrepriz exportatris, zot pe port zot bien, ek mem enn repriz konsekant pe atann dan sertin sekter kouma textil ek farmasi. Se seki minis devlopman indistriel ek PME, Soomilduth Bholah, inn dir azordi. Li ti pe reyni lapres pou koz lor performans bann diferan antrepriz exportatris. Se antoure de so bann prinsipal kolaborater ki minis devlopman indistriel, PME ek kooperativ finn dres tablo lor performans bann antrepriz exportatris. Malgre bann kondision difisil akoz pandemi, bann exportasion pou sis premie mwa lane 2021, li elve a 19,9 miliar roupi, seki reprezant enn ogmantasion 34,3% konpare a mem period an 2020. Grosso modo, mo kapav dir ki export de bann export oriented enterprises se port bien malgre bann difikilte. Zot finn travay e, kouma mo'nn dir, zot finn krwar e zot finn fer tou pou respekte bann komann ki finn ena. De sekter, selon minis, zot paret bien prometer, se textil ek farmasetik. Textile, yarn and fabric, nou ti 2 miliar an 2019, finn gagn enn drop de 1,5 miliar an 2020, e la nou finn pick up, se briyan, 2,4 miliar, malgre bann kontex e bann kondision difisil. E ena lespas pou bann nouvo operater, bann investiser vinn Moris, instal zot. Le medical devices, sa se enn sekter ena boukou de prospek. E kouma zot kone, le gouvernman pe donn boukou linportans a sa sekter la. E dayer, nou objektif o nivo di gouvernman pou fer le sekter farmasetik dan lekel sa medical devices la, pou fer sa vinn enn lot pilie de lekonomi. E pou ed ankor plis sa bann antrepriz la, gouvernman, selon Soomilduth Bholah, pe etidie aktielman zot reket pou rekrit 2000 dimoun. Gouvernman finn akord enn zorey atantif, me selman an respektan le protokol saniter skripilezman. Li enn bon sign osi anmemtan, parski le komann son la. Minis finn osi evok enn repriz gradiel de bann prinsipal marse, asavwar Grann Bretagn, Lafrans, Lamerik ek Lafrik di Sid. Swit a bann diskision ki'nn fer par National Agricultural Products Regulatory Office, swa NAPRO, avek bann planter ek fabrikan dite, inn deside ki bann pri pou premie peyman parsiel bann fey ver dite pou mintenir kouma lane presedant. NAPRO ti rekomann par ki pri minimem provizwar par kilo fey dite vert li peyab sak mwa pou lane kontraktiel 2021-2022, pou depi prodikter dite a kiltivater 13 roupi e kiltivater a meteye 12.50 roupi. Nou get enn reportaz Rishi Siratan ek Navin Rassan ki ti dan karo dite boner dan Nouvel Frans. Nou o bo milie Nouvel Frans, lor plis ki 50 ektar plantasion dite. Sela fer 15 minit deza ki reyon soley pe baley bann kiltir. Avan ki soley leve, Ravin Padarat, enn planter dite, pe kas bann fey dite. Enn teknik ki li'nn adopte depi 10 an. Avan, mo ti pe fer sa part-time, mo ti pe travay dan bis. Me la, avek mankman travayer, mo'nn bizin konsantre plinman ladan. Ek dan sekter dite la, si ou pe travay avek ou lame mem, dan ou karo, ou kapav sorti inpe lwin. Sak mwa, pou lane kontraktiel, enn planter gagn enn ogmantasion prodikter. Se enn mezir ki bienveni, kar an iver, prodiksion dite bese. Set fwa si, nou ti fer enn reket e nou gagn 1 roupi anplis. E deplis, nou ti fer enn reket pou part payment. Nou gagn 3 roupi e finalman, an desam, ki nou pou gagn nou final price. Sa, se enn plis ki nou gagne e li ed nou parski pandan sa liver la, nou reveni li bese par 75 poursan. Bann fey dan sa parti lil la, zot asemine ver sa lizinn la, an lokirans La Chartreuse. Zot pre de 600 planter dite ki vinn depoz zot rekolt isi. Isi a La Chartreuse, nou swiv dapre NAPRO so regilasion, kot lepri interim li sort a 12 roupi, li vinn 13 roupi. E osi a La Chartreuse, nou travay avek 600 kolaborater, 600 planter ki aport fey toulezour a lakonpagni. E osi, nou ena 110 arpan de plantasion dite pou nou personel a lakonpagni La Chartreuse, kot nou prodwir lefey. Se apre negosiasion bann ofisie National Agricultural Products Regulatory Office dan Redwi ki pri inn fixe. Liver, prodiksion fey diminie. Pou trouve sa lane la, nou ogmant lepri de minimum interim price par 1 roupi, konpare a lane dernier. Savedir bann planter dite pou gagn 13 roupi par kilo fey e bann meteye pou gagn 12.50 par kilo fey. Alor sa ogmantasion la, li vinn soulaz enn tipe bann planter, parski ou kone, avek Covid, zot prodiksion inn bese lane dernier, e la, sirtou an sezon liver, zot prodiksion pli bese. Alor, zot inn bien afekte, sa 1 roupi de ogmantasion la vinn soulaz zot enn tipe. Dan Moris, ena plis ki 1000 planter dite. Prodiksion dite li avwazinn 1400 tonn. Nou dite, li osi exporte ver Lerop ek Repiblik Popiler Lasinn, dite nwar ainsi ki dite ver. Nou koz Ze Paralinpik Tokyo aster la, enn zour selman apre ki li'nn dispit final 800 met, Noémie Alphonse inn kalifie enn nouvo fwa pou enn final sa evennman sportif planeter la, sa fwa si la, pou 1500 met T54 avek enn onorab sinkiem plas. Morisienn la inn vinn bat rekor nasional ek Afrik. Labar 60 poursan popilasion vaksine kont Covid-19 inn fini fransi, enn sif ki kalifie de sikse exsepsionel par Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo. Li ti fas a lapres sa zordi. Li dir ki Moris li deziem pei Afrik apre Sesel avek pli for to vaksinasion. Li'nn anonse egalman ki apartir le 15 septam prosin, vaksinasion pou obligatwar dan sink lezot sekter. Bann dimoun ki travay dan restoran ki anrezistre opre Tourism Authority, lafors polisier ek bann ponpie. Kan mo dir ou 60 poursan de lapopilasion, bizin get seki an drwa gagn vaksin. Bann adilt, bann ki ena 18 an ou plis. E bann ki ena 18 an ou plis, zordi, nou finn fini vaksinn plis ki 84 poursan de bann adilt avek enn premie doz e 78 poursan full vaksin. Donk, se enn sikse exsepsionel. Enn sikse exsepsionel kan nou tenir kont difet ki dan tout larezion Afrik, mizapar Lesesel ki'nn ariv a 71 poursan de vaksinasion, apar Sesel, Moris se le pei ki ena pli for poursantaz de vaksin dan tout larezion Afrik e Osean Indien, dayer. Ek selon enn kominike Minister Lasante, de dimoun inn mor swit a COVID-19 azordi. Donk, Moris pa'nn epargne par pandemi COVID-19, enn premie vag ki ti ena an 2020, apre enn deziem an 2021. Bann Morisien inn deza adopte enn nouvo mod lavi pou kontigne zot aktivite, kan zot inn konpran ki COVID-19 pa pou ale de sito, avek enn posib reouvertir nou frontier ek malgre krint pou kontamine. Sarah Ono ek so lekip inn poz kestion a plizier dimoun azordi dan Port Louis, Sainte-Croix, Arsenal ek Phoenix pou gete enn tipe kouma zot pe viv sa nouvo normalite la. COVID-19, li fer parti dezorme nou kotidien. Apre de peryod konfinnman, bann Morisien inn konpran nouvo normalite exiz ki met mask ek servi zel idroalkolik. Nou met nou bann proteksion, nou met nou mask, kouma dabitid, nou sanitizer, me mem protokol parey. Nou pe bizin ouver nou frontier vreman, sirtou pou touris. Me se enn bonn soz, mo trouve. Mo pena okenn lafreyer pou sa kiksoz la. Obzerv zot mask ek pran prekosion, gard zot distans. Mo konsey zot fer zot vaksin. Nou bizin konn viv avek li, me mem sa, nou bizin pran nou bann prekosion. Mwa, mo enn planter isi. Mo aroze, mo plante, mo fer tou, tou travay, tou travay. Kan klian vini, nou bizin konn koz avek klian. Nou pa fer tou dimoun rantre. Enn par enn zot rantre, met zot mask, sanitizer, tou parey. Si sertin dimoun per lafin lane, bann lezot dimoun dir ki zot bizin kontigne zot viv ek travay malgre COVID-19. Protez nou avek nou mask, nou sanitizer, nou distans, tou sa. Vi ki pou ena ankor klian ki pou vini, mo pou prepar pou, koumadir, netway lesalon, koumadir, met enn proprete. Eski ou enn tipe per kanmem? Wi, kanmem. Wi. Be, parski nou pa kone ki klian la pe amene kan li pe vini. Setadir, nou bizin pran nou prekosion bien. Nou bizin diminie enpe latab si, pou ki distans ase konvenab. Nou, kan enn klian rant kot nou, nou ena nou sanitizer, nou ena nou check tanperatir. Ninport kisannla ki pena mask, li pa pou gagn drwa rantre. Kan li pe manze, li gagn drwa tir so mask. Mo per e mo pran li normal osi, parski fer nou fini abitie ar li. Mo ena 2 an experyans isi. Lane dernie, mo bien pas ladan, mo gagn per osi, me aster mo ok, parski fer mo pran tou mo bann swin ki bizin e mo fini abitie ar li. Sa pandemi la, li pa'nn epargne personn ek li pa pou disparet de sito. Bann Morisien pe sey tan bien ke mal adapte zot a bann nouvo norm ek zot ena pou obzektif zot sekirite ek zot gagn-pin. Azordi, bann Indou pe selebre aswar minwi Krishna Janmashtami, swa laniverser nesans die Krishna. Limem ki pres prinsip karma, Krishna ki konsidere kom sover limanite kont lemal, li witiem inkarnasion die Vishnu, enn figir Trinite Indou. Mauritius Sanatan Dharma Temples Federation pe demann a bann devo pou swiv strikteman bann zes baryer pandan sa pandemi la. Aktialite internasional pou zis apre enn paz reklam. Laeropor Kaboul ti sib azordi enn nouvo atak bann roket. Portparol Lamezon Blansh dan Lamerik dir ki zot pe asire ki bann evakiasion pe kontigne san okenn interipsion. Nou get aster la ki meteo pou fer aswar ek dime matin. Sitiasion zeneral, ena enn divan modere ki pe soufle lor nou rezion. Previzion pou bann prosenn 24 er, letan pou mi kouver aswar ek dime matin avek bann feb onde lor oter. Ek demin soley pou la diran lazourne, a lexsepsion bann onde okazionel lor terin zelve. Lamer pou for avek bann vag lor 2 met 50 de laresif. Li pou ameliore gradielman diran lanwit, me bann sorti an ot mer, zot dekonseye lanwit ek demin soley pou leve dan Moris, 6 er 19. Fin nou biltin. Azordi realizasion ti signe Sharif Salamat. A enn prosenn fwa.